Чалахай иртеннең, Хакасия чуртағҷылары. Хабарлар соонаң кӧзідібісті узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Пӱӱн Хакасиядағы ӱгредігні тилітчең паза тоғыс синін кӧдірҷең институт 75 чыллығ пайрамын таныхтапча. Тӧстелген ол чаа тузында 8 апрельде 1944 чылда. Пастап хакас тілі ӱгредіг хоостыра методика пӧлии полған. Соонаң 2011 чылда аны ӱгретчілер пілістерін тилітчең институтха айландырғаннар, амды анда 80 кізі істенче. Мында олған воспитательлерінең пасти школа ӱгретчілеріне читіре прайзы пілізін кӧдірче. Ідӧк олғаннарның чайаачыларын тилітчең кіннер тоғынҷылары, вожатыйлар пу ох институтнаң палғалыстығлар. Пір чылда анда 4000-ҷа ӱгретчі пол парыбысча. Институтта поликультура кафедразы пар, анда пис кізі істенче. Олар хакас тілі пӧзік синде кӧдірер тоғысты хайығда тутчалар. Пу кафедранаң Надежда Яковлевна Толмачева устапча. Пӱӱн ол пістің студияда ааллапча. Изеннер, Надежда Яковлевна. Изеннер. Сірернің институтты пайрамнығ чылынаң алғыстапчабыс. Пу 75 чыл аразына институтта хайдағ алызығлар пол парды? Пу чыллар институтты кізінің чуртазынаң тиңнестірерге чарир. Кізі хайди алысча чуртазында, чуртас тооза, институт ідӧк алысча. Иң пастағы пӧгіннер хаҷаннаң сығара, 34 чылдаң сығара даа чоохтаза, алай 44 чылдаң сығара чоохтаза, иң пастағы пӧгін полған олғаннарны хайди ӱгредерін, чахсы ӱгредеріне, ӱгретчілерні паза ӱгредіг системазында тоғынчатхан кізілерні узун пілізін узардарға. Аннаңар пӱӱнгі кӱнге читіре андағ пӧгін полған полза, 11 чылдаң сығара хоза пӧгіннер сых килгеннер. Анзы чоохтаза, полған на кізі позының профессияда тоғынчатхан узун кӧдірер возможностьтар пар пістің институтта. Иди кӧрзе, пылтырдаң сығара даа чоохтирға чарир, аның алнында ӱс чылҷа іҷе-пабаларнаң тоғынарға илееде сурығлар турғызылча. Пістің институтта хайди дее сағыстар пар, ӱгретчілерділер нимес, олғаннарнаң айғазарға, іҷе-пабаларнаң паза полған на пасха профессияларнаң. Кемнің кӧңні пар пістің хада тоғынарға, пістің хада пілізін тилідерге. Амды хайдағ тоғыс апарылча? Пӱӱнгі кӱнде чоохтаза, пістің ӱгретчілердің алнында уғаа улуғ пӧгін турча. Наа чуртасха кірерге, наа стандарттар хоостыра, ағаа постың пілізін сизініп, должностьтарға пічіктер пазарға килізер чибіргі чылдаң сығара. Аннаңар прай курстарда ӱс пасха группаға чарыл парғаннар. Ол пастағызы 48 ле час, хайзы опыттығ наставник полчатхан кізілерге, 64 час апар курстар парлар. Хайзы позының пілізіне ізенче, кӧп нимес, хоза ӱгренерге сағынча. Паза 112 час пар. Хайзы иң чииттері, алай кем методика саринаң хоза піліс аларынға сағынчатхан кізілер килчелер. И иди олох кӧргенде, пістің тоғыс анаң андар идӧк парча. Пар кізілер, хайзыларын піс тіпчебістер наставниктер алай эксперттер. Олардың тоғыстары алынҷа апарылча. Чиит ӱгретчілердің, кичее ле 19 школада семинар ирткен, чиит ӱгретчілер постары уроктар пиргеннер. Паза пістің проект пар чиит ӱгретчілернең тоғынарға. 2 чыл, 3 чыл мының алнында пістің институтта иң пастағызын проекттер кирілгеннер. Ол проекттердің аразында поликультурный ӱгредігні хайди анаң андар апарарынаңар пістің проект полған. Пастағы проекттердің аразында паза хайди чахсы одарённый палалардаң тоғынар проекттер пӱӱнгі кӱнге читіре тоғынчалар. Хоза чоохтаза, проекттердеңер, пу Россияның сині хоостыра хайдағ проекттер пар, ол проекттерді пістің чуртасха кирерге пістің институтта андағ проектный офис пӱдіріл парған. Уғаа кӧп дистанционный, ибде одырып ӱгренер возможностьтар пар. Школаларға, ӱгренҷілерге, іҷе-пабаларға цифранаң тоғынарға. Хайди цифраны чуртасха кирерге. Пір саринаң ол уғаа чахсы ниме. Пірдее кізінің соона халбасха, пасха государствоның халбас ӱчӱн. Но ол ікінҷізі полар сидігі. Сидік ол хайди амғы туста пістің традициялар хоостыра, культура хоостыра, пілісті тудар хоостыра, тузаланып аларға ол цифраны. Аннаңар март айда пістің ирткен конференция, хайда цифра тузында хайди олғанны кізі ӱгредіп, кізі, чахсы кізі, конкурентоспособный кізі, пай, істін кӧңнінең пай, чӱреенең пай кізі ӱгредіп аларынаңар андағ конференция ирткен. Аннаңар піди кӧргенде, пар полған на чуртаста, полған на пар чахсы чидіглер, паза олох туста сидіктеністер пар. Аннаңар институтта хайди дее ол сарин кӧрчелер. Хайзын чахсы чидіглерді анаң андар апарарға, сидіктеністерді хайди полыс пирерге, ол сидіктер полбазын тіп. Пу налызығларны киргенде хайди килісче? Пастағызы чоохтирға кирек, полған на алызығларда, полған на кізінің палғалыстығ. Кізілер, тоғынҷылар, хайди постары кӧңнінең сағынзалар, ол алызығларда чахсы алып аларға, позын чахсы тудынарға, прай пілістерді анаң андар узарадарға, анда ол алызығлар піске полызығ ағылчалар. Хаҷан кізілер тың айғаспинчалар, алай палаларнаң тың иди чоохтаспазалар, ӱгретпезелер, ӱгренерге хынмазалар, ол алызығлар піске ағылбинчалар. Андағ чидіглер хайзын полған на кізі сағыпча, кӧбізін чоохтаза, пастыхтар саринаң, пічіктер саринаң. Иди алып алза, цифранаң чоохтаза, пістің мының алнында информационный ресурстар тіҷең полғабыс, ам цифровой ресурстарны чоохтапчабыстыр, я. Анзынаң кізінің не нимезі ох пол парар, мин пастағызын чоохтаанаң. Анда условиялар. Ол именно хайдағ оборудование пістің, ниме, кабинеттерде, кізінің чуртазында, полған на кізінің пӱӱнгі кӱнде аалда чуртапчатхан кізілердің, телевидениенең чоохтаза, цифровойға кірчеткенде, сидіксіністер полар, сағынчам. А ӱгреністе ол онлайн, вебинарлар теен нимелердең ӱгренерге, чуртирға, дистанционный ӱгредіглерді айғазарға, хайди дее оборудованиезі чахсы поларға кирек. Интернеттің скорозі чахсы поларға кирек. Аннаңар ол саринаң пістің государствоның полызии полбаза, сидік полар полған на кізее. Надежда Яковлевна, піс пілчебіс, сірернің кафедра мониторинг иртірче хакас тілі ӱгренер хоостыра. Хайдағ салтарлар аннаң? Пу мониторингті полған на школада иртірбинчебіс, мының алнында сіренгебіс иди. Ам прайзы пілчебіс, мониторинговый исследованиелерді иртірчебіс таллап алған школаларзар алдыра. Ну, иң пӧгін піс сағылғабыс городтағы, аалдағы школалар хайди поларға киректер, тіл пілчеткеннердің аразында, тіл пілбинчеткеннер аалларның аразында. Піди кӧнізінең чоохтаза, пастағы класстарда апарчатхан ол мониторингті кӧрзе, чонның палғалыстығ. Сӧбіреде чоохтасчалар ба, чоохтаспинчалар ба, проценттердең уғаа тың кӧріндіре. Сидіктер пар чуртаста. Кізілер чоохтасчатса даа, кічіг палалары хакас тілінең чоохтанмас полыбыстылар. Андағ пістің аалларда Хойбал, Пии аймаана чоохтаза, Индіркі Тӧӧ, Пыдырах, анаң анда мындағ кӧні саңай хакас аалларын адап чоохтанғанда, анда сидіктер пар. Килче палалар, хайзылары чоохтанмин килчелер хакас тілін. Аннаңар ікілер, ӱзер процент хызырылча хакас тілі піліп килген палаларның. Нимезінең ол чағын піс аны сизінчебіс. Ол мультфильмнер орыс тілінең кӧрчеткеннері. Аннаңар ол палаларға хынығ мультфильмнерді кӧрерге. Прай ниме орыс тілінең, а пар палалар садикке килчелер, англ тілінең чоохтанчатхан палалар, санапчатхан палалар. А олар видеоларды кӧрчелер интернет хоостыра. Аннаңар піске уғаа кӧп ниме кирек, мониторинг хоостыра чоохтаза результаттарды. Аннаңар андар апарчабыс. Хакас тілінең мультфильмнерін кирерге. Пу ютубта полған на кізі позының палазынаң чоохтасчатханын пазып сығарза, хайди олар ойнапчалар, хайди палаларның кӧклене ойнапча хызыҷахтар. Машиналығ хайди оолағастар хакас тілінең чоохтазып, айғасчатханнарын прайзы сығарза, олғаннарға хынығ поларҷых аны истерге. А пока пістің, мин уғаа алғызым читірчем Майнагашевха, Сибдей Томға. Ол аның позының каналын апарчатханына ӧрініп, полған на чирде прай курстарда иди чоохтасчабыс. Ӱгретчілердең тіпчем блогтар, сайттар иртірерге. Аны кічіг палаларға тартарға. Тӧртінҷі класстаңар чоохтаза мониторингтерде, ол пістің пастағы ла класстарда хайди ӧскеннер бе, ӧспееннер бе, тіл піліп, анда пістің ікі программа хоостыра тесттер пирілче. Тіл піліп килген палаларға, паза тіл пілбин килген палаларға. Тіл пілбинчеткен палалар орыс тілліглер. Аннаңар олардың аразында пістің хайди дее кӧрзе, хозым кӧзіткені кӧрінче. Хакас тілі пілчеткеннердің аразында тиңні парчалар. Найдың пӧзік синге читкелексібіс, но программа хоостыра олар килістіре парчалар. Пӧзік санға или пілістері кӧдірчеткені кӧрінче. Паза пістің читі класста андағ исследование апар турғабыс. Ол исследование пістің ікі ле чыл ирткен, ам ӱзінҷі чылы иртер. Пу ікі чылдың аразында кӧргенде, олғаннарның пілістерін, ниме, программа хоостыра апарчатхан тесттер пӱдіріл парғаннар. Олар кӧзітчелер, ӱгретчілер постарының кӱзі хоостыра, палалар постарының кӱзі хоостыра, ниме, читкен апарчалар. Найдың сидіксіністер пол халған чылы туста кӧзіл парғаннар. Хоза анда пістің чахсы анализ иткенде, хайдағ нимезі алыс парған, ноға 10 процентке хызырыл парған процент качествозы. Ол кӧзітче, мының алнында полған школалар хайзылары хакас тілінің сала-сула ӱгренчеткен программаны тоғынғаннар. Піс ол программанаң кӧргебіс. А хакас тілі пілчеткеннердің аразында пӱӱл, пылтыр кір парғаннар хайзылары ол программаға кірібіскеннер хакас тілі пілчеткеннерге. Алғыс сірерге пісер килген ӱчӱн, тоғыстарың мының мындар тӱзімніг ползын. Анымҷохтар. Анымҷохтар. Пістің хазнада пастағы мультфильм 1912 чылда кӧзіділген, «Абахай Люканида» тіп адалған. Ол саблығ биолог Владислав Старевич хурт-хоостардаңар пасхан чооғы хоостыра суурылған. Хакасиядағы ӱгренҷілер ідӧк постары мультфильмнер тимнепчелер. Аны Хакасиядағы ӱгретчілер тилечең институт пастап марығ оңдайынаң иртірген, амды тізең ол тоғыс школаларда алғыдылча. Пӱӱн піс сірерге телевидение архивінең алылған «Вампиры Геона» тіп мультфильмнің ӱзігін кӧзітчебіс. Аны «Читіген кӧг» драма театрының артисттері 90 чылларда ӱніндіргеннер. Піліп аларға. Аның ӱчӱн сірерге хыри-пазы чох ӱлгӱ пирілче. Ам прай нимені піліп алды полыңар. Піс сірерге ізенчебіс. Апчинай аалдағы кічіг футбол ойнапчатхан хызыҷахтар Россия чемпионнары атха турызып, пістің чир-суғҷыларыбысха улуғ ӧрініс сыйладылар. Пӱӱн олардаңар алғыда чоохтап пирер оңдай пар. Кічіг футбол школа тіп чӧрім хоостыра тиксі Россияның школаларында олғаннарны футбол ойнирға кӧніктірчелер. Пу спорт кӧрімінҷе марығлар иртче район, республика, регионнар аразында. Анда утханнар Россия чемпионатына кӱс сыназарға чыылысчалар. Иди Апчинай аалдағы хызыҷахтар иң пӧзік синге сығып, Москвада иң артыхтарның аразында марығласханнар. Хайди сірер пілчезер, олар анда улуғ чиңіс тутханнар. Амды піс Апчинайдағы школадабыс. Хада ӱгренчеткен арғыстары хызыҷахтарға ӧнетін стенд тимнеп салтырлар. Ам даа оларның ол чорыхтаңар, хайди ойнааннарынаңар, утханнарын сурғылапчалар. Мына олар, айдас хыстар. Прай команданы чыырға оңдай чох полған. Ағаа хоза прайзы пос тілінең чоохтаспинчаттыр. Тоң Хакас аалында даа мындағ танығлар удаа учурап сыхты. Аннаңар піснең хабарласхан футбол ойнапчатхан хыстарның иң кічии Оксана Чучунова. Син мының алнында хайдағ городтарда полғазың? Абаканда паза Красноярскта и Москвада. Москвада парғаныңны чоохтап пир. Піс чӧргебіс Хызыл площадьха, анаң кіргебіс магазинза, Анда піс азыранғас, вокзалзар парғас. Самолёттың пастағызын учухпысың? Я. Хайди пілдірді? Кӧмес мағат полбаан. А ноға, а ноға мезі хомай? Харда ағырған. Хайдағ палаларнаң хада ойнаазың? Хайда? Анда, Москвада. Москванаң хада, Сыктывкарнаң хада, анаң Иркутск, Ильиногорск паза Челябинск. А сірер хайди утып алғазар, чоохтап пир. Піс пенальти тепкес. Чоохтап пир, ноға сірер утып алғазар, хайди сағынчазың? Піс тасха ырыныбысчабыс анаң. Поэтому. Аннаңар, я? Я. А тасхар ойнаан нимезің артых? Анда мағат чир. Валентин Ивановичтеңер чоохтап пир, тренеріңнеңер. Ол мағат, сіліг паза піске хынча. Прай хызыҷахтар маңат ойнабаан полза, Пчынайдағылар Россия марығларын ут полбасчыхтар. Анзы ікінҷілес чох. Че ойын хоостыра иң маңат позын кӧзіткен Светлана Чучунова. Ол холын ікінҷі кӱндӧк ағырт салған, анзы ойнирға тың харығ полған, че сыдасхан, аның сӧӧгі чарыл парған полтыр. Амды Светаны Москвазар ӱгренерге, футбол ойнирға хығырчалар. Москвазар парчазың ма чуртирға? Иҷеңернің позы даа ба? Полған на тренер чемпионнарны ӧскір саларға сағынча. Ол саринаң Валентин Иванович Тормозаковтың кӧңні тол парды. Кічіҷектең хакас аалында ол Россия чемпионнарын тимнеп салған. Пу чиңіске чол узун паза ой нимес полған. Москвада ирткен марығларда аның хызыҷахтары пастағы ойыннарын утысхандох, чиңіске килеріне ізеніс тӧреен. Анаң финалға сых килгебіс. А мында Москва, нименің ады, Хабаровскіде ӱтіп алған. Олар сых килгеннер. А Хабаровск, Ильиногорск ӱзінҷі орынға ойнааннар олар. И кем Ильиногорск оларды ӱтіп алтыр. А финал нимеде полған? Чолковода. И пістің анда Москвада чуртапчалар, анда пістің хыйғаларыбыс, Топоев Иргаш килген. И кем килген анда? Карамашев Артур, олар мының пірсі Новостройкада, ал Иргаш Есинский, олар Москвада чуртапчалар, анда тоғынчалар. Ниме, олар піске матап полысханнар. Хакасский флаг ал килгеннер, финалға уже піди тартысхан, піди турысханнар анда. И олар даа сурчалар прай. Анаң піс хайдағ мағат пілдірче. Пу кемнер финалға сых полбаан командалар, прайлары тееннер, піс сірерге, ниме, ағырыбысча, ӱттеңер че Москваны, прай трибуна асыха турысхан, хазын уже финал полысханда. И прайлар: «Хакасия, Хакасия», піди кӧріскебіс, пу трибуна оң сари прай асыхта турча піске, а мында кӧмесленді кізілер анда Москва ағытыпчалар же. И пенальтинең піс чемпион пол парғабыс, иди. Анаң прай, ол тееннер, ниме, прямой трансляция полча тееннер нименің. И пістің Асхыстағылар, Абрек Васильевич нименер прай кӧртірлер, пастыхтар. Министр образования Абаканда тоже прямой эфир кӧртірлер же. Хайди прайзы таныхтапчалар, Пилтірдегі школаның устағҷызы Наталья Васильевна Тютюбеева полбаан полза, пу олғаннар Москвазар марығға пар полбасчыхтар. Нинҷе иркін ал тирге, нинҷе кізінең чоохтазарға, сурынарға киліскен устағҷы кізее палаларын олар турысхан марығға апар килер ӱчӱн. Чоохтап пирерге сағынчам, хайди амғы туста, я, хайди піс андар парып алғабыс. Иң пастағызын, пу пастап чолға парарға ахча, ол кӧп ахча кирек. А, ниме, ахча полар, ізендіргеннер, я, ӧӧркі пастыхтар. Анаң ноға-да хайдағ-да анда, ну, постарының анда накладкалар пол парып, ахча маңнанмин тискеннер піске пирерге. Пу, а 21 числодаң 24 числоға уже ойыннар пасталча. Піске анда 21 числода командаға хайди даа поларға кирек. А хайдағ пӧлік ол, ӱгредіг алай спорт пӧлии? Спорт пӧлии, аны нимедегі кирек полған, я. Валентин Иванович сығдыратча, ниме, тіпче, Наталья Васильевна, пар полбассыбыстар ба, тіпче. Ӱнінде истілче, ағырсынызы, я, ниме, хомзынызы. Хомзынызы истілче. Анаң че тіпчем, Валентин Иванович, син аның ӱчӱн пичелінме. Табыбыс ӱрініске, Мендебеков Иван Иванович піске полыс пирген, прай чолға ахча, анаң палаҷахтарға формалар ал пирерге прай полыс пирген. Ну и сірер кӧрген поларзар, кӧрчезер, я, оларның формаларын. Ну, прай нимені піди чоохтанбассым, я. Че танығлығ полған пу финальный ойынға килгеннер Англиядағы футбольный клубтың команда Челси. Ол старший тренерлері Лоуренс Гриффин паза Энтони Майерс и Макс Форейкер. И олар 22 мартта палаларға иртіргеннер мастер-класс. Анаң тіпчелер, вот по, ниме, футбольный, по версии, тіпчелер, ниме, игроков, футбольный клуб команда Челсинің, олар, тіпче, иң артых ойнаан олған, тіпчелер, пала, я, и адапчалар Чучунова Светлананы, пістің командаға, Республика Хакасияның, тіпче, я, сыйлап пиргеннер ағаа ідӧк иң артых сыйых айтпат. Паза пу, хайди тирге, позыбыстың чоныбысха, я, минің уғаа поғдархам, уғаа ӧрінгем, пу Москвадағы диаспора, я, пістің хакас диаспоразы. Олар телефон тап минің, анаң сығдыратчалар, кӱннің узай, хайди ойнапсыздар ам, хайди ойнапсыздар ам, хайди. Пастағы ойын ойнаанда, анаң оларға айланғам мин сурыныснаң. Тіпчем, пілче пир, тіпчем, піди ӱдіккестері, тіпчем, ну, піс тасхар ойнапчабыс. Анда ӱнетін напольное покрытиені, ол нимеде тайлығчалар, хайди полчалар, сидік ойнирға. Анаң, тіпчем, палалаҷахтарға бутсалар кирек. И ол тоғыс кізі ахча чыып, я, ол пістің палаҷахтарға, сигіс палаларға бутсы ӱнетін андағ ӱдіктер ал пиргеннер. Паза Валентин Иванович, мин сағынчам, нимедір, что мынаң мындары ідӧк тӱзімнең тоғынып одырзын. Палаҷахтар хынчалар Валентин Ивановичха, піди кӧрзе уроктарынзар, я, килзе кӧрзе, олар андар чӱгӱрзе, Валентин Иванович тасхар сыхсох, пу хыринда чуртапчаң, кічіҷек, школаға даа чӧрбинчең палаҷахтар прай чӱгӱріс килче аның уроктарынзар. Ол оларды пірдее хыйатпинча, но амыр иптіг апарып, кӧніктіріп одырча оларды. Асхыс аймағының пазы Абрек Васильевич пос чоны ӱчӱн тың ағырчатхан, чидіглеріне ӧрінчеткен кізі. Чахсы, ам пу телекоммуникация парлар, я, онлайннаң піс, значит, ютубта, значит, прямой трансляция, прай Асхыс аймах кӧргеннер. Вот таныстар ханҷа пар, значит, піс, ну, информация пирчебіс, и прайзы кӧрген, хайди ойнапчалар. И хынығ истіг, хаҷан, значит, адапчалар, ну, Чучунова, я, Света пар анда. Айсилей Баркаякова, Лешон оймат анда, чахсы же, я. И хайди ойнааннар, значит, мин пілчем, что пу Светаның, значит, хайди, значит, ниме, холы, я, трещина тіпчелер полған аның. Ну, ойнаан же. Ылғап алча и ойнапча. Апчынайдағы олғаннарны Россия марииның финалына ызып алар ӱчӱн кӧп кізі чӱрексін полысхан. Миннибеков Иван Иванович ахча пирген, и полностью оларды экипировали. Значит, кроссовка алып алғаннар, значит, ана костюмны, ну, прай ниме, куртка ниме, и прайзы хызыл ниме пас салғабыс, Асхыс аймағы, значит, кистіндеҷе. И аны сыхчалар, мындағ кубок апарчалар. А минің хыринда, значит, ну, значит, ниме, иҷезілер, абалары, значит, чӧргебіс піс. Анда Кавказтаң, значит, олар турчалар, пісер кӧрчелер. Анаң, значит, ну, мині сурапчалар, ну, ниме сурдым, мында килгезер. Ну, и піди, піди тіпчем, ниме, пістің хызыҷахтар Москвада, значит, пастағы орын алып алғаннар, чемпионы, килчелер. Ол піди кӧр полған. Аны хаҷан хызыҷах сых килгеннер, давай, прайзы, ниме, аплодировать. И ханҷа анда, значит, полғаннар, я, значит, ещё пістіңнер килгеннер, тадарлар, значит, ну, ниме, таныстары, туғаннары, кем хызыҷах чуртапчалар. И прай пассажирлар, и ағытыпчалар, поздравляем. Вообще чахсы. Пилтірдегі школада спорт залы даа чоғыл. Аны 2012 чылдох пӱдір пастааннар, че ахча чох тоғыстар читінҷі чылы апарылбин парилар. Амды пу школаның хызыҷахтары Россия чемпионнары полыбысханда, ӱлгӱдегі кізілер хайди даа пу залны тимге сығарыбызарға чӧптес салғаннар. И аның пістің пастағы заместитель правительствода Андрей Серафимович Сачаков, ол сразу миге сығдыран, тіпче, значит, полызыбыс. ползабыс, аймахта ниме, Апчинаевтің, пістің анда спортзал чоғыл. Ну и министр образования Лариса Николаевна Кигимазутина идӧк тіпче, что, значит, пу чылда, значит, прай кӱсті салыбыс, чтобы пістің Апчинаевта, значит, спортзал полған. Значит, піс уже письмо пазыбысхабыс, смета пілін, тимнебіскебіс, и, значит, олар анда сағынчалар, хайди. Значит, ну, значит, раз андағ способный оолағ-хызыҷахтар парлар, кирек полызарға. И мин сағынчам, что правительство піске полыс пирер. Пилтірдегі кічіг частығ олғаннар тізең улуғларының чиңістерін кӧріп, уламох кӱстеніп, футболнаң айғасхтылар. Амохтаң оларнаң танызаңар, арса олар уламох пӧзік чидіглер кӧзідерлер. Ады Тормозаков Илья. Адым Патачакова Има. Син? Адым Широсов Илья. Кӱннің сай футбол ойнапча поларзар, чоохтап пиріңер, ноға футбол ойнирларың килче сірернің? Хыспаларзар бит. Но. Но кукла ойнирға, алай пірее скакалка сегірерге? Чох. А ноға футбол? О, мағат. Маттап ойнапчатханға хайди тӱзің? Но, хынчам, потому что хынчам тоже Москва парарға. Тоже ойнирға. Хынығ анаң. Піс ідӧк прай чӱреебістең пістің чирні саблапчатхан хызыҷахтарны оларның чиңізінең алғыстапчабыс. Иң улуғ чидіглеріңер алныңарда ползын. Таңда Хакас драма театрында «Хысның оол» тіп хыныстаңар ойынны чарир кӧріп аларға. Ол 18 час 30 минутада пасталар. Ойынны Екатеринбург городтағы драматург Николай Коляда пас салған. Хакас тіліне аны артист Сергей Чебодаев тілбестеен. Ӧӧн рольларны артисттер Юлия Тинникова паза Анат Быдышев ойнапчалар. Актёрлар маринда тізең ойын лауреат атха турысхан. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча. Анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.